Mulungu atichitira chifundo kuti tikwanise kufika siku ya lero. So tiyamikira Mulungu kamba kamoyo wabwino, moyo omwe kutilola ife kuti timve mau kapena utenga wa chipulumutso. Utenga wa siku ya lero linachapa mutu tikafuna kukonga chichewa chenicheni, chichewa chenicheni taenda kumaa chapa mutu chovutisa kwambiri, koma taesa kuti tike mau yali yopepuka muchichewa cha Lusaka. Muchichewa cha Lusaka isichingana chovutisa kwambiri, uyu utenga umveka. Tifuna tilampuleza munyamata mu Bible kwa chedwa Gideon. Gideon analina kasahu kumanja kapena nyula ya usaku wambiri. Vena amotikaka kumchizunga tumafestao tumpezeka na usaku wambiri. But chichewa chiri mu Bible chikamba kuti nyula, koma chikamba kuti chikopa. So Gideon analina chikopa cha ubweya wambiri kumanja kwake. So ndiponso na ikachapa mutu, instead of using a word chikopa cha ubweya wambiri, tizayusinga mau kamba kuti nyula ya usako wambiri kumanja kwake, so that timvesesane na bose bomwe bali kutirondora. So lero tifuna tilamkuleza munyamata Gideon panyula yomwe anali nayo mumanja mwake. Inyula inali na usako wambiri. So ulaliki watu wa siku ya lero uchokera mu buku ya Judges uchichema tikamba kuti oweruza chapter 6 tizayamba kuchokera pa 1 tizayenda kufika ku 40, koma nisiba tizagwira mwatsatane tizayamba kuyenda tinyemeratu, so that kulipe omwe asala kumbuyo. Na utenga wabwino kuliko mwe bali kutikonga pa Facebook platform yatu tikulangirani tiponso chitani share uyu utenga, muste invite wanzanu so that yendere pamozi. Pali chisinsi chikuru kwambiri chomwe iye Mulungu atituma kuti tizavumbuluse siku ya lero, because kambiri utenga wa Mulungu tipuzisa utenga wa Mulungu ni kuvumbulusa chisinsi chili chopisika. Amen. That's why ulaliki ukara wofuta ingati si unatumido kuti ulalikire. So ulaliki wina aliyense ngakale adali kulalikira museni muzuba kumazuro ntawo zonse zomwe ulaliki ayimitira kusogoro kalalikira utenga afunika kuvumbulusa chisinsi cholembedwa mu malemba kuti mawu yomwe yanalembedwa mu John chapter 17 verse 3 yakwanirisike. Amen. So ndiye reason why tivumbulusa chisinsi, so that timuzive Mulungu iye eka ndi Yesu omwe anamtuma paziko la pansi. So tikamva kanyula mumanja mwa Gideon kausako wambiri wina ngambe munga tikufuna kuphunzira vyakine vosiyana ndi utenga wa Mulungu ayi, koma pali ichi chapa mutu chomwe tifuna kuphunzira siku ya lero ni utenga wa Yesu Kristo. Praise the Lord. So tiendele pamozi so that msakale wina omwe azasalira kumbuyo. Judges chapter 6 kuyambira pa verse yake ya 1. I will read English. And the children of Israel did evil in the sight of the Lord, and the Lord delivered them into the hand of Midian 7 years. And the hand of Midian prevailed against Israel. And because of the Midianites, the children of Israel made them the dens which are in the mountains and caves and the strongholds.
And so it was that when Israel had sown, that the Midianites came up, and the Amalekites and the children of the east, even they came up against them. And when they encamped against them, and destroyed the increase of the earth, till thou come to Gaza, and left no sustenance for Israel, either sheep, nor ox, nor ass. For they came up with their cattle and their tents, and they came as grasshoppers for multitude. For they both had their camels were without number, and they entered into the land to destroy it. And Israel was greatly impoverished because of the Midianites. And the children of Israel cried unto the Lord. And it came to pass, when the children of Israel cried unto the Lord because of the Midianites, that the Lord sent a prophet to the children of Israel, which had said unto them, Thus saith the Lord God of Israel, I brought you up out of Egypt, and brought you forth out of the house of bondage, and delivered you out of the hand of the Egyptians, and out of the hand of all that oppressed you, and drave them out from before you, and gave you their land. And I said unto you, I am the Lord your God. Fear not the gods of Amorites, in whose land you dwell, but ye have not obeyed my voice. Verse number 11. And there came an angel of the Lord, and sat under an oak tree, which was in Ophrah, that pardoned Joash the Abiezrite. And his son Gideon threshed wheat by the winepress, to hide it from Midianites. And the angel of the Lord appeared unto him, and said unto him, The Lord is with thee, thou mighty man of valor. And Gideon said unto him, O my Lord, if the Lord be with us, why then is all this befalling us? And where be all his miracles which our father told us of, saying, Did not the Lord bring us out of Egypt? But now the Lord had forsaken us, and delivered us unto the hands of Midianites. Verse 14. And the Lord looked upon him, and said, Go in this thy might, and thou shalt save Israel from the hand of the Midianites. Have not I sent thee? And he said unto him, O my Lord, wherewith shall I save Israel? Behold, my family is poor in Manasseh, and I am the least in my father's house. And the Lord said unto him, Surely I will be with thee, and thou shalt smite the Midianites as one man. And he said unto him, If now I have found grace in thy sight, then shew me a sign that thou talkest with me. Depart not hence, I pray thee, until I come unto thee, and bring forth my present, and set it before them. And he said, I will tarry until you come again. And Gideon went in, and made ready a kid, and unleavened bread. Sorry, I will repeat. And Gideon went in, and made ready a kid, and unleavened cakes of an ephah of flour. The flesh he put in a basket. Okay, just jump to 36, from 36 to 40. Verse 36. And Gideon said, God, if thou save Israel by my hand, as thou hast said, behold, I will put a fleece of wool on the floor, and if the dew be on the fleece only, and it be dry on all the earth, besides, then shall I know that thou wilt save Israel by my hand, as thou hast said. And it was so. For he rose up early in the morrow, and thrust the fleece together, and wrinkled the dew out of the fleece, and a bowl full of water. Verse 39. And Gideon said unto God, Let not thine anger be not against me, and I will speak
But these ones, let me prove, I pray thee. But these ones with the fleece, let it now be dry. Only upon the fleece and upon all the ground, let there be dew. And God did so that night, for it was dry upon the fleece only, and there was dew on all ground. Muchicheva tisatamanga nayo from verse 36 kamba kuti ndipo Gideoni anati kwa Mulungu, mukadzapulumutsa Israeli ndi dzanja langa monga mwanena, taonani ndidzayika chikopa cha ubweya popuntira tirigu pakakhala mame pa chikopa poka ndi pantaka ponse pouma. Pamenepo ndidzadziwa kuti mudzapulumutsa Israeli ndi dzanja langa monga mwanena. Ndipo kunatero pakuti anauka mawa nafinya chikopacho nakamula mame apachikopa madzi ache odzala mbale. Ndipo Gideoni ananena ndi Mulungu, mkwiyo wanu usandiyakire, ndinena kamodzi koka, ndikuyeseni kamodzi koka ndi chikopa, paume pa chikopa poka ndi pantaka ponse pakale mame. Ndipo Mulungu anatero usiku uja, pakuti panauma pa chikopa poka ndi pantaka ponse panali mame. Mulungu atuma Gideoni kusapulumutsa vana va Israeli kuchoka mu ukapolo kuli va Midian. So sikali zina yambiri apa vana va Mulungu kuti Mulungu afike pa chigawo chotuma Gideoni kuti apulumutse vana va Israeli kapena kuvachosa mu unyolo kapena mu ukapolo kuli ava ma Midianites. Nkani kuli kwamene inachokera tabereka ku verse 1 kamba kuti vana va Israeli vanachimwira Mulungu. Vatamchimwira Mulungu, Mulungu anavaranga pakulola ma Midianites kuti vapwere vavakulire ndipo zavafake mu unyolo vana va Israeli. So tikalangana maendedo ya utenga uyu upeza kuti group ya Hebrews chapter 10 verse 1 ikamba kuti zinali kuchitika kumbuyo uku unali mutunzi wa zinthu zabwino zomwe zili kubwera kusogolo. So tikaona Gideoni atumiwa ndi Mulungu kuzapulumutsa vana va Israeli, uli mutunzi tifunika kuziva kuti vana va Israeli vachita represent vantu omwe ali mukupulumutsidwa ndi Mulungu Yesu Kristu pomwe ali kubwera kuzapulumutsa vake. Amen. And then Gideoni kukhala opulumutsa vana va Israeli tifunika kuziva kuti Gideoni ni mutunzi wa Yesu Kristu. Praise the Lord. Ndiponso vana va Israeli vanachimwa kuchimwira Mulungu kuti alole ma Midianites kusachita ataki vana va Israeli. Uyu uchimo uli apa ndiye pomwe Satana ali kusebenza. Amen. So mukaona kudala zomwe zinali kuchitika vana va Israeli vakachimwira Mulungu, Mulungu anali kupasa license Satana yakuti atilike na vana va Israeli kuti vapwerere panjira yomwe anali kubafuna kuti vapwerere. Amen. So mukamba tili kukamba za vana va Israeli, tili kukamba mubado omwe kuli kupulumuka pa omwe mpulumusi watu ali mukuza. Mukamba nili kulakula nkani za Gideoni. Gideoni ni mutunzi wa Yesu Kristo. Ndiponso tikalakula uchimo tili kulakula zichito za Satana mutielekezi. Tili pamoja ati praise the Lord. Nkani ya mvenga kuti vana va Israeli vanachimwira Mulungu. Vatachimwira Mulungu, Mulungu analola ma Midianites kuzachita ataki vana va Israeli. Yes. Then tawi Gideoni anali umozi wa vana va Israeli. Chinachitika ntani vana wa Mulungu. Tikawerenga malemba 1:2 ikamba kuti vatafika ma Midianites abo vanaemba kutama vana va Israeli because ma Midianites vanali vambiri. Amen.
siba nali kupendeka mahosi amene banali nayo simunga kolese kuyapenda banali na makameozi yakutisianga pendeke so bakafika chinali chigulu chakuti banali kuoneka monga ni muchenga cha bana wa Israeli banakala bonche pampavu kuti bapambane ma Midianites kamba kaichi bana wa Israeli banasakira komwe bangatabire kuti bapeze mupumulo chape pomwe bali kutaba ma Midianites banashita bwanji bana wa Israeli banaenda kuyamba kupisama mumapiri momwe banali kupita ukapisama mwinda munali migoti nikukumba chabe migoti nopisama mwamene mucha wenda bakwera mumapiri pamwamba nikupisama kumbuyo kwa mwala chomwe siwa nali kufuna nchakuti baoneke tima Midianites because banali kumapaya. Amen. So timuone kuti kutaba kwa wana ba Israeli kwachokera kuti kutaba kwa wana ba Israeli kuchokera kamba kauchimo omwe bachimwira Mulungu. Praise the Lord. Because bakali bachimwa wana ba Israeli ma Midianites siwakabwere kusachita attack bana ba Israeli chati fufuze tipeze kuti nanga uchimo wachokera pati uchimo tikaukonka buno wana ba Mulungu suna yambire pa wana ba Israeli. Uchimo unaletewa kuchokera kuchiyambi kuli Adamu. Amen. Book ya Romans chapter 5 ikamba kuti uchimo unalo wa muziko kupita mu muntu umozi. Praise the Lord. Uyu ndi Adamu. So kamba kaichi ali yense ali muziko la pansi akufa machabe mu uchimo uyu. Amen. Ndiponso paziko la pansi kulibe angati kukwanisa kuchosa uyu uchimo poka hapo Yesu iye anaza kuzafira ziko kuti uyu uchimo uchosedwe kuli ao omwe achedwa bana bake kuti bapeze chipulumuso. So tikaona bana ba Israeli bali kuchimwa tuona bantu chikuru cha ziko ili kuchimwira Mulungu ndiponso kamba kaichi Mulungu akamba kuti aba bana balipandukira so nizabaranga mu njira yotani ma Midianites bwerani mukante bana aba so that bapuzire ndiponso bakwerere mu njira yomwe ni bafuna kuti bakwerere. So abana wanaenda kupisama mu mapiri banapisama mu myala banapisama mu migoti benda wanaenda kukwera mu mwamba chamani chali kufunika ntakuti uoneke pomwe ulili inalisoka. Amen. Praise the Lord. Bana wa Mulungu nitamanga motsatani zambo kupasa lichemu sitizaverenga voice koma nikakupasani scripture at least na kunyumba tikankara tingaverenge ni mwamene. Mama kamba ati pastor siwanda mapakisa mavesi kupakisa mavesi koma tifuna ukale na chisimikizo chokwana pomoro kupuzira mawu a Mulungu. Amen. So wataba bana ba Israeli wanasoma mtendere ukasoma mtendere sunga pembeze Mulungu. Amen. Ukasoma mtendere sunga kwani za mkazi kikano chita chomwe ufunika kuti uchite. Ukasoma mtendere ngakali ndiwe muntu wa bwanji zonse zomwe ufuna kuchita pa moyo wako sizingachitike. Amen. Why? Chifukwa chako tipali pose pomwe wakala urangana chape vambiri tinaenda kwa usiku 24 hours 0102 so uliweka uenda che usiku so ukapera chape mbeba so pasanga choko ma break yaende opinira kusogoro kunje. Why? Because wambera chape kantu suri sure kuti ni chani chamele chaliza uzu kumbayo ukaona muntu otere alipe mtendere mukati mwa iye wenda angarowe munyumba so malaiti yayanga yapwelo zima je malaiti pi muzamubiranisha nacho kakudara panje. Why? Ayo pa mtima mutendere mwa iye mulibe bana ba Israeli banasomesewa mutendere ndima Midianites. Amen. Kamba kaji siwana zibe mwa msanga kuti kuvutika komwe kwapera pakati paise kwachokera kuti banali kulangana momwe wanga pambanire ma Midianites koma ansa siwana ipese mwa msanga. Why? Siwana kumbuke kuti tapandukira ndani mudala. Amen. Praise the Lord. Tiliko siku ya leo
so tikali kupisama mu caves, tikali kukwera mu mapiri kupisama. Ukamufunza kuti upisama ukana zili pisama pano pamene nilini ni pempera pa ulibe mtendere, because ukangana na mtendere mkati mwa iwe wimilira ndiponso kulalikira utenga omwe uli kulalikira umafika ku mitima za anthu ndiponso ukwanisa kutembenula mtima wa munthu. Praise the Lord. Manyawanani zomwe zinachitika abana after watapisama mu mapiri wapisama mu makensu wapisama ku myala bena bakwera omwama. Bible igamba kuti Mulungu anatuma muneneri pakati pabeve ndiponso anafika uyu mungero kuzalangula ndi Gideon. Uyu mungero anaza Gideon kuti koma iwe munyamata ndiwe munyamata wa mpavu nditu munyamata wozala ndi mipavu mukati mwa iye omwe asankhidwa kuti apulumutse bana ba Israeli kubachosa mu ukapolo. Vitu vinango vivuti sana. Ukamvera mungero auza Gideon kuti koma yo munyamata ndiwe munyamata wa mpavu. Ukafuza question yako kuti nthawi yomwe Gideon pomwe wanali kumuuza mawu otero kuli mungero analipati. Anawapisa maso watawa wa Midianites. Nani mungero afika kurucha muntu omwe ali kutawa bena kuzamuza tayo ndo olimba. Sinisiwa wimbe na bwanje nkani yote. Bantu babiri bali pandeo bamenyana. Ndiponso wamutikita wina apa na basi then rifari aporo ofika cha ukamba kuti uyu we hapo olimba mnyamata. Mwamuona mwamena ponyera makofi. Kulibe anga kwanisa kugwira makofi yomwe apo. Bantu bagambe kufunza kuti ayi rifarisi mnarangane bwi. Uyu muntu omwe mwagwira uyu ndiye amenyiwa kwa pansi. Amen. Nthawi yomweyi nizindikira mungero anali kufunika kuyenda muchikulu chama Midianites kukasanka umozi pa iwo olimba because nthawi yomweyi beze kupambana wana wa Israeli. So mungero zemarafika kugrupe ma Midianites nokamba kuti ndimwe wantu wakale onali wamene babisa bila mu macaves ababana baliwo bana ba Israeli bakutawanya. Bati mungero aenda kuli bantu omwe bali kumenyewa, bantu omwe bali kupayiwa, bantu omwe babisa mu migodi, bantu omwe bakwera mu mwamba kutawa kumenyewa ni Midianites. Kwa mwakuja apita kukasanka munyamata nomuza kuti ndiwo olimba ngakala uli kutawa ndiwo olimba. Bible itipisa chali siku ya lero pama otere. Tikaona Gideon ali kutawa ndichigutawa na ba Israeli ukapisama. Bible igamba kuti Gideon sana bisame chabe pomwe anali Gideon kulisomwe anali kuchita. Banatawa bambiri kukapisama. Banatawa bambiri kukwera mu mwamba bena ngo banakumba migodi banagenda. But pomwe anatawira Gideon pomwe analiri. Bible ikamba kuti anatega tirigu ndiponso anali kuomba tirigu pomwe bapondera mpesa. Nizindikira ndiye reason why mungero anabwera kuli Gideon kuzamuuza kuti ndiwe munyamata wa vimpamvu vambiri. Gideon anatenga tirigu ni wheat, mpesa ni mavines. So pesa Mrs. Irenda nichichema ichi. Pesa tikafina ndiyo mweti chosa waini ijayo mwe Yesu akamba kuti mwani magazi yanga aya. Amen. Ndiye mwazi ucha muli buku ya Ephesians chapter 2 unatipendeza ise pavumbi na Mungu. So tikaona mpesa si kupondewa si chosa manzi yomwe yali kuchosedwa mu mpesa ndiye mwazi wa Yesu Kristo. So pomwe papondewa mpesa kuti zichose
mukaona mpesa wana wa Mulungu zili kupondewa, kumbukirani kuti ni thupi la Yesu Kristo lomwe lili kupondewa. Because mpesa sisi manzi ya mpesa siyachoka ingati simu na zifine. Manja uyu mnyamata uyu Gideon anatenga wheat si ndiye ita yomwe timapangira bread even lero pasikora pansi pano. Wheat tikalima timagaisa ndiponso timatenga flour ita ndikupika mkate omwe tikudya. Si uja mkate omwe Yesu apasa ophunzira wache kuti tyani thupi langa kuti muzichita isiku ndi siku pomwe musonkhana muzikumbukira thupi langa ili kuti linakuferani. So tikaona Gideon apisama, wana wa Israeli wapisama, atenga tirigu ndiponso instead ya kuti apite komwe batwera tirigu, atenga tirigu kukaponda tirigu komwe kuponderewa mpesa. Parizomwe zili kuchitika. Uyu mnyamata agwira ntchito ziwiri at a time. Satenga tirigu kukagaisa kuchigala, atenga tirigu apita kuja komwe wapondera wine tekomwe afikiza tienti koze so that thupi na mwazi vikozekeretu pamene pano. Tiphunzira chani, that's why kalangula makoka kuti Gideon ni mutunzi wa Yesu Kristo. Because tikaona Gideon atenga tirigu ndiponso aponda pomwe pafunika kupondera mpesa ni thupi la Yesu Kristo na mwazi mukati. Ndiponso paona thupi la Yesu Kristo likupondedwa mwazi uchoka mukati mwa thupi. Ndiye uja mwazi omwe utileta ife pafupi kuti tizapembeze Yesu Kristo. Tiyendera pamoja ati inakamatizamba kunyemeratu tikafika kumapeto nishitafika kumapeto. Amen. So kamba kaichi mungero anaona ndiponso Mulungu atuma mungero pita kuli uja munyamata popeza drama yomwe ali kuchita uja munyamata abisa somwe ali kuchita kuli ma Midianites. Sibafunika kuona baku Midian kuti uyu munyamata ali kuponda mpesa ndi tirigu pomwe abisa apa. So ndiye chilingo waiona mungero afika kuli Gideon kumuuza kuti koma iwe ndiwe munyamata wa mphamvu vambiri, ndiwe opambana ndiponso usaope kambaka kuti Mulungu ali ndi iwe. So Gideon ni mutunzi wa Yesu Kristo. Amen. Tiyendera pamozi. Amen. Nizindikira igwira wana wa Mulungu. Wali kubisama mumapiri ukamva utenga ukamba kuti wapandukira Mulungu, wapandukira Mulungu pari utenga omwe Mulungu anapasa wana wa Israeli kuti waudzatire. Ndiponso uyu utenga wana wa Israeli si wanaudzatire kamba kaichi wamupandukira Mulungu. Wakampandukira Mulungu aranga kamba kakupandukira komwe wachita. So utenga wa Mulungu kapasidwa kwa wana wake wafunika kuumbira ndi manja abiri ndiponso ndikupasa kuli ena omwe afunika kuti aumbe uyu utenga osati kumpandukira Mulungu. Niyesa esa kulangula chani Yesu Kristo abwera pasiko la pansi kuzafera ziko. Ndiponso kamba kaichi anatipasa ise utenga wa kutipita likalalikire. Utenga omwe tili kulalikira siku ya lero koti Mulungu sitina mpandukire. Hallelujah. Praise the Lord. Utenga omwe tili kulalikira siku ya lero koti Mulungu sitina mpandukire. Nanga ingati sitina mpandukire chalengesa kuti titabe tikapisame kumanyumba ni chani. Ingati sitina mpandukire chalengesa kuti titabe tikakwere kumapiri kumwamba ni chani. Nipasa nikole buga Ephesians chapter 6. Miambele pa verse yake ya 10 kufika pa 12.
Ephesians chapter number 6, verse number 12. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Wherefore, take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand the evil day, and having done all to stand. Stand therefore, having your loins girt about with the truth, and having on the breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Above all, taking the shield of faith, wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Ngati stina mupandukire Mulungu, kodi ni chani tilikutawa kukabisama musanga. Ngati tilalikira utenga umwe tinatumiga kuti tizalalikire kuli ena kuti aumbe ndiponso apeza chipulumutso. Kodi ni chani tilikutawa kupita kumapiri kukabisama. Wai tipempera pempero yakuti kuchokera kusenje kuborofera kumazuro sapato zinasirira chito ni kupaya mfwiti. Wai tipempera pempero yakuti kuchokera useni kuzafika kumazuro suku mwabazi nchito ni kupaya mfwiti zinasala kumuzi. Kodisti na mpandukire Mulungu tuona mangati lipachoona ngati lipachoona waiti pempero yote ingati stina mpandukire Mulungu waiti likulalikira utenga wa makobili pa utenga wa Mulungu. Bana wa Israeli wanabisama pali reason ni yako tibanapandukira Mulungu. Siku ya lero kulibewe akamba kuti nampandukira Mulungu. Batu ukamvera utenga umuru kupasidwa kuli ena umvera kuti aba banampandukira Mulungu. Yes. Ukabafunza kuti ngo munapandukira Mulungu atasi napandukira Mulungu. Tezo ulalikira chaka utenga wa kuno. Era muchechi cha diva. Batu pera utenga umuru alikulalikirika. Ukuza kuti aba banapandukira Mulungu. Colossians 3:3 kamba kuti kulipe chingatikwire ife otedwa ana amuru because moyo watu nopisiwa mukati mwa Yesu Kristo. So ali yense omwe akulogira tupira ko iwe akuliko yambirira kugira tupira Yesu Kristo. Kodi tupira Yesu Kristo likwirika. Then ingatuzwa kuti moyo wako nopisama muri Yesu wai suko na usiku nchito yako ni kupaya mfwiti. Amen. Wai suko na usiku nchito ni kutawa upisi wa ngangara uli kuturo. Bana wa Mulungu koti Mulungu stina mpandukire ndiye funzo yanga ine. Tileta ndalama pakuwa kusakira chape kuti maybe protection isangara yaikulu pakati paini. Neni ndikulalikira pano nachoka kwa Assemblies of God apa manje zaka zapita kubuyo sakutu zama mupuza ndikulalikira so kuti chisime chapwino nikuleta ndalama wazayika olwaleta kuli mupuza so that mupuza sagole turo akupemperere iwe kuti mfwiti sisakugwire. Wena ni namba wale kusekerera so kuti mfwiti na preda ema chechi yako ukailangana yo chechi ikambika niki chipupa chomwe mwankara mumukati mwe kuyopa suba chakwesa mfwiti ni chani.
mulungu ingati zinampandukire mulungu waiti kali kupezeka na mareceipts ya chakumi mukati mumatumba mwatu ingati zinampandukire mulungu waiti kali kutamiraza siku ya lero kupanga mpanda waikana papewa uli murodu wenda ukamba kuti ni Passover ingati zinampandukire wai siku ya lero pena kali kukamba kuti tikali kugwira sabata zili kuchitika wazatu wabisama mumaketi wabisama mumapi but Gideon abisama ndiponso atenga tirigu atenga dimpasa aomba achitachani Gideon kasi Gideon aona kuti wana wakali kupisa makamba ka uchimo sibanga ukulile uchimo ule pafunika mpesa pafunika tirigu kuti zikiwa pamozi kupanga tupira Yesu Kristu kuti lizama pulumuse. Praise the Lord. That's why wana mungero ali kufika pali Gideon zamuzati ndiwe chimunyamata cholimba ngakala uli mgodi wa bisama iwe ndiwe chimunyamata champa then Gideon akamba kuti ingatulangula maotele nizafuna kuti nisindikire kuti ndiwe usachokepo ba kufikira nichita byakile pamene kuna kuti nikuchitire ndipozo nizakurupirira mawo uli kuniuza ukaona Gideon ayamba kutaza nsembe kukonzera mungero uyu ndipo upeza kuti anali kupeleka nsembe eka ni priest mu Old Testament church. Praise the Lord. Ndipozo ukaona Gideon akuchita hizi Gideon aropatikao chao priest ndipozo tirina ye priest siku ya lero iye ali Yesu Kristo so wanati Gideon unali mutuzi wa Yesu Kristo anapeleka nsembe anatenga kankosa kake ndipozo anakesa mungero akutitenga nyama yako efa ikapamwara aikachabeba mwara muliro unapita ndiponso mungero ndiye mwana sowe kutantauza kuti mupulumusi watu ndiponso yaperekedwa nsembe kwa iye nsembe yomwe ifunika kulandiridwa kwa iye mulungu ikwira. Amen. Amen. Praise the Lord. So naomba sinasirire apankani iyi nsembe apereka mnyamata kwa sarachi yake. Gideon ni mtu umozi omwe anali kukonda kufuna kuchita chintu chorungama because sana angomva chabe kuti ndioza pulumutsa vana va Israeli then asekele na jumpa ai anali na vitu vomwe anali kuchita step by step kuprova zoona kuti vana va Israeli vafuna kulandira chipulumutso kuchosewa kwa Midianites musanja lake. Amen. So mulungu ali kupulumutsa vana va Israeli kupyolera musanja la Gideon. Praise the Lord. So nizindikire kuti atate mufuna kupulumutsa vana va Israeli kupitira mumanja anga aya nili na vitu vina vomwe ndifuna inu muvionesere kwa ine ndiponso mukachita izi nizazindikira. Amen. Tose tiziva anapulumutsa ziko la pansi kuchokera ku ukapolo ni Yesu Kristo. Amen. Talangura mawo kamba kuti Israeli aita represent mutundu wa anthu omwe muli kupulumutsidwa. So ukaona vana va Israeli omwe kupulumuka kuzanja la Gideon tiona ana omwe ali kupulumutsidwa muzanja la Yesu Kristo ndi achedwa vana va Yesu Kristo. Amen. Amen. Praise the Lord. Zikomo kwambiri iwoneka igwira tiendera pamozi but aba bana Roma sibapulumuka chabe ingati sivina babe vobisama mu macaves vikababa vobisama mu makevu moja bafunika kuchita chintu chimozi ukaona bakalipe kuchita usibe kuti vikalipe kubaba ni chimozi mozi mwana pa nyumba umusunga samvera mwana umusunga samvera osampasa chakudya umuza chakoti ngati suyende ku skulu suzadya nzima usange mochi mozi azakuza ikatakonda masomero zakuza chipata okay sinizaenda ku skulu sima sinzadya nifuna kusomera
osafutana naye musiye azasobera ni energy jamene ataya mtapomwali kusobera kucha belinga kambira chapeka zuu njara nishia mulikita azabwera osampasa simba musiye agone ngata kumwa manzi azagonera manzi akumwa chape ero manzi ukayamwa na njara uruka sufu na ufu osafutana naye mayo kuseniseni azauka akuza ti dadi nipaseni uniform nifuno enda uskulu ni chani nasaka kwenda kuskuru kutilizi kiasi so bana ba Israeli sibachoka mu makeves ngatiwa kale kumvera pambu so pesa mu makeves ndiye paja peone Bible igamba kuti ntawe inafika yomwe bana yamba kulira Mulungu timbereni tizi batakupandukirani ife kuti aba Midianites bakwire batikulire kufika pa Midianites banachita bwanje kuli wana wa Israeli bana baleka balimba wanda abandi watu bayamba kushanga akutie bayamba kushanga osaba sokonezi shangeni mafamu yangu mwashanga mwalima vapi achepo kuja panya mwito kwanza next week tifunika kukolola then bapwera ba Midianites kusatenga kali konse na kuononga vonse heli kamba kaiti bana ba Israeli njara inabalikita banalira kuyamba kulirira Mulungu bali mu makeves Mulungu tiveni ife tavutika aba bantu batibutisa nisindikira ndiye pempero yomwe wina ndi wina afunika kuipuzisa kumuzake ukaona vitu sivili bwino ukaona utenga umoni kufika suri bwino ngarapaso uzifunza kuti kwa utenga umoni fika leo niloweza kufumbua kumwa wanalira watalira Mulungu anamba kulira kwao tena anamba kuwakumbusa kuti dini uja anakuchosani muziko ya ukaporo ya Egypt zili za kulekani koma nini ya unendeli pakati pa inu kutakusogoleleni ndiponso mumumbe so kamba kakulira Mulungu anamba ndiponso anabachitira chifundo iwo umalira bwanji kwa tuulira munga banepa wakutuka cherera kusenuka bauza ta listina gone tulo siku ya lero mpwese kwa volume ni testimony ya kuti mfiki lipa fupina ene ya siku ya lero tipotikira chani ingati Gideon sembe wana wa Israeli wanaziva kuti panopenda bisama Gideon alina tirigo na peso sembe wanaona chisisi sembe kunalibe kupira kumuntu kulira wana wa Mulungu sembe kunalibe waziva so kuti tabisa okay tabisa mawozi wai munyamata huyu alikuomba tirigo pampesa pali drama ye iliko tabisa master hivi sembe wanaziva kuto huyu ndiye umwe afuna kupulumusa hivi because ingatakwira tirigu alina chokudya chomwe tifunika kuti tidye akakwira mpesa alina chokumwa chomwe tifunika kuti timwe ndiponso tikadya hivi na kumwa tapulumuka siwa lazima wana wa Israeli kuti pakati paweve pali mupulumusi omwe aliko ni semu na ntawita yomwe Yesu muona obado pasikora pansi ukaona Gideon alikupisa mamakefsi na wana wa Israeli ukaona Yesu Kristo alikubado mchiramulo naye bali mulamulo alisoma amanja Yesu mulamulo kodija ichi chiri kuchitika chani akamba kuti kodiso unamwone Gideon kutana bisa mamakefsi na wana wa Israeli ingati sini bado mulamulo then sina kwele kuzapulumusa bali pansi paramulo nifuri kuti ni bado paramulo kamba kakuti Gideon anabisa mamakefsi ndibana ba Israeli that's why bado wa Yesu Kristo bambili banalipa kupida wewe sana mzive why banalikuona mungani umozi wa wewe that's why banalikuwa mazina huyu ni mwana wa Joseph mfara matabu watu wanalikupiga ukakula chea kuli Yesu Kristo so iya wama ichea ningakareko nizingati atweti kwacha
Yesu Kristo atuliza chitako ka discount pamono 15 ningakupasi Yesu akweza mtengo tenga pa 15 kankale sasi wakuti uyo omwe ndikulagula naye ni mupromosi wake. Amen. Praise the Lord. Kusaziba nikoipa. Kusaziba nikoipa. Uzilinganiza iwe na Mulungu wako somuta. Si Joseph. Mwana wa Joseph first born. Ani wame. Tete kate bora. Mpongo atapanga kudala. Mutea bora so mpasira na so. Ayo wanitiaka sorry. Wewe utiakana naye koti umuziba. Iwe wewe uli kusonja vikumo koti umuziba. Sikiti onu yapisa pamoja na wana wa Israeli. Amen. Niwamenyo. Majiswa muziba pale wake. Kama kakutiswa muziba pale wake. Wakutali. Ndio umwe alikufika pafupi. Kusachita benefiti zomwe zili kuchita Gideon. Yesu alimuona Paulo mupunge wa Roma chapter 10 alikupempelera wana wa Israeli kuti bapeze chipulumuso. Paulo wayi upempelera wana wa Israeli tutunda sakitwa ndi Yesu ndi Mulungu kuchokera pachiyambi. Akuza kuti bonse banali pafupi nawe nawe sibanalandire chinabwera pakati pawe. Koma uchokera kutali ndiye omwe analandira chinabwera. Because anachizindikira, anachiona, because anachigwira. Amen. So tikaona wana wa Mulungu Gideon alikubisama mu macaves na wana wa Israeli abira tirigu ndi pesa kumanja kwake. Ni Yesu Kristo omwe abadwa mulamulo iyi yakuti Yesu Kristo anapita oni pate namba 8 kupita kumutulitwe akonkala mulo yomwe inapasiwa kuchokera pachiyambi ukafunza buku ya Galatia chapter 4 verse 4 ikapa kuti ati kunali koyenera ntao komwe inafika kuti uyu munyamata uyu apite mu chilamulo so that achose bali mukati mwa chilamulo. Galatia chapter 3 tikawereka kuchokera pa 15 kwenda kumwamba tipeza kuti ndiye chilingo wayi kuchokera pachiyambi tina muntu omwe tinali kwenda naye. Ni ndani uyu muntu? Ni lamulo yomwe inapasiwa kuchokera pachiyambi kuli Mose. Then tipita nayo kuzafika msogolo chipulumuso chaza stikaranso pansi pachilamulo. So niko yenera Yesu kubadwa mu chilamulo avutike nacho chilamulo kuti akichose tinali pansi pa chilamulo. Achosa chilamulo bose banapasidwa chilamulo bose banali kunyambula tumabagi twamalamulo sibanazindikire kuchosedwa kwa chilamulo. That's why Paulo apempera pempero yotere kuti ni pempero yanga nilira kuti Israeli azindikire kuti chilamulo chomwe chigwira ni manja abiri chinachosedwa kuti alandire china zatsopano. Taona ni akunja bayamba kulandira chipulumuso inu munasakidwa kuchokera pachiyambi muli kuchikana chipulumuso. Niye saisa kulangula chani siku ya lero Bible Grace Ministries tinamba kulalikira utenga mwa siku ya ngono kapena zaka zimono batika kuuza kuti utenga omwe wankala uli kuumba kuchokera pachiyambi uyu utenga uyu utenga uli na question mark sunga uzindikire. Why? Kamba kuti kuchokera kuufana kwako unabadwa mu chilamulo kuzakuza kuti chilamulo chinasira suzindikira. Ndiponso ni pempero yatu nafe kuti Mulungu atisekule makutu ndi mtima kuti timve kuti zoona uyu utenga ni wa chipulumuso. Amen. Praise the Lord. Aniziba ili kugwira. So Romba Gideon yafika ntau yomwe alikulambula ndi Mulungu
za mulungu kuti ine ingati ufuna kuti nizindikire zoona kuti aba bana aba bapulumutsidwa kuchokera mudzanja langa ine. Nili nayo nyula ya usaku wambiri mumanja mwanga. Iyi nyula iyi nifuna kuti nikayika apa padaka apa kuseni nikauka nikapeze mame yankala pa nyula iyi. Ero mumbali mumwataka yose pankale poyuma. Zoni kama kuti Gideon analina zambiri zola nkula. Amen. Kulibali na kantu keni ngasebenze seko pamoja oro buku iyo ili hapo so that watu waona ni wambiri umwali kutikonka siko mkwambiri. So iyi ni buku kwa mateni chitengezo kukaranyula yomwe inali mumanja mwa Gideon. Amen. So Gideon alankula ndi Mulungu. Je pari utenga wa siku ya lero hapa. Chapa mutakamba kuti nyula ya usako wambiri mumanja mwa Gideon. Amen. So Gideon alina nyula alandira utenga wa kutafunika kupulumutsa wana wa Israeli. Okay. Gideon alankula mawo kamba kuti ingati kuti ufuna nizindikire kuti zoona wana wa Israeli wapulumuka kamba wapulumuka msanja langa. Iyi nyula nene nayo manja mwanga Mulungu na iyika hapa. Nifuna kusenseni nikabwera nizapeze iyi nyula ili na mame ero mumbali nipeze kuchoka kakungu kulidasti chapi bati panyula kubakoga pankale miles. Amen. So Gideon anauka Huseni kukapita kuchenga nyula yomwe anayikapataka anapesa iyi nyula inalina manzi. Nyula inalina mame yosulira mame. Heni Bible yakamba kuti anafina nyula iyi ndiponso anazusha mbale manzi. Nikalipia kuona kuzotere tinakala kumuzi kuli mauzo ya mbili mame yagire chopara chakuti ukafina mbale ingazuri akamba kuti ukabana fina so anakamula manzi kuchokera kumame ndiponso mbale ingazura. Gideon atipunzisa chani mame ayaona Gideon ndiponso afina mame aya mbale yazura saperera apa apitiriza kukamba kuti apa nazindikira kuti ufuna kupulumutsa wana wa Israeli musanja langa koma Mulungu mukwiyo wako usayakire paline nikali kufuna kuti uchite chilango futi. Then Mulungu akamba kuti nichabwanji chomofuna nichite. Mayo linakamba kuti nipeze mame kuli nsami kuli nyula lomba ya lero ya chinja nifuna lero nipeze nikauka kusene nipeze insaro niyo yuma nipeze chentaka mumbali ndiyo yonana. Ukachita izi nizazindikira kuti ufuna kupulumutsa bana wa Israeli msanja langa. Gideon anali wovuta bati Mulungu sana mkwire ai anasema chapa kuti vyofuna vizachitika lero wapeza manzi kukanyula wafina mbale ya zulu wachinja futu kama upeze ntaka yose ya nana kanyula nikoyuma. Alright. Gideon anatoka kusenseni kukachenga nyula yomwana ika anapesa kutieze yoyuma patukarangana mumbali so mweze monana na manzi. Vana wa Mulungu tipunzira chana pastor sivana pakisa mavesi sikupakisa mavesi koma tima funa kuti titandizane. Amen. Praise the Lord. Ukaona Gideon akwira nyula mumanja mwake tena akamba kuti nifuna kuti nipeze iyi nyula niyoyuma ina manzi kuseni nikabwera kuseni nifuna nipeze kanyula
niyo yuma. Inkani Isaiah anailangula. Isaiah 53 verse yake ya 2. Inkani Isaiah anailangula motani. Ukaona nyula ili kupera ipese kana mazi ndiponso ntaka niyo yuma. Paliponse po yuma palipe chipulumuso. Tili pamoja? Amen. Ukapeza po yuma palipe chipulumuso. That's why ukaenda kulikonza kuli desert kulipe mitengo. Ukakumbukira munyamata Joseph bakuponyera mugodi mulipe manzi moyuma. Amen. Mulipe chipulumuso. Gideon apeza kanyula kalina manzi mtaka niyo yuma. Atipunza chani paka nsalu pamene paja ndiye pali umoyo chambi. Praise the Lord. Ntaka yo yuma ilibe umoyo ayi. Amen. Akamba chana Isaiah 53 verse number 3. Sorry, verse number 2. For he shall grow up before him as a tender plant and as a root out of dry ground. Out of a dry ground. Muzu tuzi wa muzu ati. Mpekeza apostoli kambe pamenea. Tingasari kumbuyo. Tinaona ko mutengo. Poyo maso. Wapwena washuma. Na mujuzinge na punopwenu poyo maso. Tinaona. Poyo mache. Kurukutu mutengo wa mera. Mijuzinge na zienda pansi. Iya. Amen. Sisi machitika zote. Nanga Isaiah ukamba chana. Isaiah hata profesai kani inakambiga kuli Gideon. Amen. Ukaona kansaru kajakanyula kapese kana manzi paliponse lipo yuma. Ni Yesu chambe anakwela pasikora pansi ali nao moyo. Amen. Pasiko pomwe alikupera panali memoyo. Panali vitumbi vabantu wokufa chana. Amen. Atisima wakutia. Praise the Lord. Praise the Lord. Igwira. Amen. Imveka bolo bwino. Tirakurankali yakanyula kamunyamata. Takamba kuti ukaona nsalu iyi, ukaona nyula iyi, yausa kuambili, ipeze kana manzi kuseni, paliponse lipo yuma, iyi nyula ina manzi, kama. Ni Yesu Kristu, alina moyo chape. Pomwe anabwera pasikora pansi. Bonse tripa zikora pansi tenze vitumbi chape. Praise the Lord. But isima tinali kuikakata kuitia. Amen. Tikwiriza. Yes. That's why uona akamba kuti lenga wokufa baende bashikane wokufa beka. Anali kutandauza chani. Akamba kuti ngakale sima ombera wokufa. So kaona abwera munjira yote ndiye abwera na moyo. Amen. Kutaza pase iwo uli pazikora pansi uli wokufa kutunkale na moyo. Praise the Lord. Tikwiriza. Amen. Second mayeso anato kuli Gideon ni ambanje. Naona kuti nsaru ya peseka na mame na yafina mbale tazusha manzi. Last time brother Martin tinapunzira kuti manzi ni chani. Yes. Manzi ni mau amuru. Amen. Ati. Praise the Lord. Elo tikanja muri John chapter 1 tipeza kuti mau amurungu ndiye mulungu omweyo. So Gideon alikufina nsalu achosa manzi kumame. Manzi yazura mbale. Ukaona yafika mumanzi muntu angapi sanga fena njota. So hapo pamene lili kukamba hapa mulipize so kumera manzi kuliukumwa so ukumwa manzi so that's why simumvera njota. Praise the Lord. Ndiye manzi acha yomwe asiliza njota kutima yose kapere futi pachisime kuzata paya manzi because ya manzi uzabwera na mayo yanga nikakupasa manzi so zakafana njota futi. Amen. Igwira bana ba Mungu bati. Amen. So Gideon tuona utuzi wa Yesu Kristo drama yomwali kuchita Gideon atuonesa ife kupera kwa Yesu Kristo kuzafa niponso ndikuuka umoyo wopera pasikora pasi bantu wauzindikira
wafina mumbali Gideon wafina nsalu chichitika kuli nsalu ni chani kasi muli buku ya Luka chapter 24 kuyambira pa 30 kuyenda kumwamba auzawa wanyamata washusha na baroti wakamba kuti mnyamata wakaina anafa anaruka bata azauka manje kaya ikatunyamata zakuwa nisa kuuka wali kuyenda abajoina Yesu aende na bebe ndiponso abavuza kuti utamene muli kulakula ni chani kuli mnyamata uyo mwana ali kupunzisa ukamwiga pa uneneri sayenera because nali too much mnyamata wakaina pena akamba kuti inu anthu opusa kuti simuzindikira kuti Yesu Kristo anali kufunika kuti afe afutike ndiponso imu mpezi chipulumutso kasi tikaona Gideon ali kuvina nsalu ija tiona kufutika kwa Yesu Kristo kuti mazi achoke mtupi mwake ingati nsalu siviniwa mazi siachoka Yesu ingati sakutisiwa pa mtanda magazi siachoka iwe naine sizampembeza amen kuti tizindikira kuti nsalu ina kuviniwa ndi Gideon anali kutuonesa isa Yesu Kristo anali kubwera kusati pulumusa amen tili pamoja tili praise the Lord ni drama ile kuchitika ona zachitika pa second maja kama kuti nabwera futi nifuna tisirize drama hii kuti aba bomwe wasanga kuti bakapuzira utenga wachipulumuso bazibe sawi mairo nifuna nipeze ya yuma tikawasha kuvara tima fina tima yanika tima pesa voyu nifuna mairo nipeze yo yuma basi bapezeke banana okay mairo au ka Gideon aende ukapeza nsalu ili try but basi hapa ni kushtoa varama liposa baba because matika ya paka paliposa na mali ati pusa chani Gideon kansa aduza kuto kama zemene mwarandira moyo amen so mwarandira moyo inu that's why muona pantanga panana hapa ntaka singa nane ingati sina randire manzi amen ikamba chani ntaka inana naniti kansa akaika ntaka pasaru tupi omweya mene uone ndiye ntaka yomweya nani kulakula mukati muli muntu umu wamene afunika kuti amwe manzi hati ndiposo akule pakuziwa Mulungu ntaka yomweya naniti itupi yako amen konduzi ndikira tupi yako ndiye ntaka inapezeka yona na kusene that's why uona ikwanza kunyamka kunyumba kuzanga napa bencha ikangi wa kusala ikone kunyumba ikuna kumbera utenga imwe manzi kuti iziwe kuti pano ni papu ino banana amen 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 praise the Lord bana wa Mulungu muli muntu mkati mwa ife iyo umwali kulakula ndiye iyi flame ili panja ndiye ntaka yomwe ili kulakuliwa kuti ifunika kunana ali kukata kanandira chipulumuso then tonse tisangalala ndiponso tichumpa na kuzoti pakati pa ife chipulumuso chafika praise the Lord amen praise the Lord Mulungu akuchitire chifundo ndiponso tsekule makutu kumwe tili kukula kusiwa hallelujah